tung koina afaba nungsi mari thamnabagidamak nupa nupi oibisingna tauba yaba thabaksing article asi huyelan pau pau sege loksing pukai gi kalamdagi lokhatchabane yum palaba matai manau natraga nungsi nungongi mari thamduna yum panbagi lambida khongdana ba honariba nupa nupi ani gi marakta wahi gi oiba khana chaina ba thokpa haibasi mahausa ne pakhang laisabi oina leiringaida sauna ba haibasi na tongale aduga yum palaba matungda saunarakpa asina yamna kaman oina thokpa thodok ne yum palaba matungda nupa nupi ani saunarakpagi maruoiba maram asi amana amada asengba wafam haidoktaba aina haidrabasu asengba wafam amaduna soidana khanglamgani haibagi aranba thajaba amada laikhiba natraga isagi asoiba dubu soikhre lankhre haibagi mahutta atopa wahina mahut silaga lande haibagi mawongda lainarakpa sisu panba yai masigi mathakta amana amada pifam thokpa matam changnaina haibade mapung phana piraktaba sisu amane hairiba maram mayam asina maram oiraga mayum panduna nungsi chanana leiminaramba matai manaw anigi marakta achauba pallama kharaktuna khaibung tana halakpa amade tongan tongana leiminarakpa yabagi fibamda lakhalle amana amada thajaba watlabasu saunaraknabagi achauba maram ama ohelle maram aduna hairiba maram mayam asidagi aikhoina yamna section gadavane nupa nupi oibisingna afaba mari thamnaba honabada khudong chadaba kaya mayoknarakpa yai matam leiba pumnamakta aigi aningba apamba amade nakal namatagi oiba mawongda isagi oiba wafam ngakta phongdokpagi hainabi asi lahelloidavane masigi mahutta karigumba matamda matai manau oiribasingna makoina matau karamna naha oiringai matamda thengnarakhiba amade amana amagi mafamda nungsibagi wafam karamna phongdoknakhibagi haibagi matangda wari saduna hanagi nungsi mari adu amukna honana ningsingnaba honagadavane masina nupa nupi anigi marakta nungsinabagi chang hengaranba ngamdrabasu sontaraklaba mari adu hanagum lehenbada chawna mateng oigani haina thijilloisingna phongdorokle nungsinabagi lamda khongdariba nupa nupi oibising maruoina mayumakai panduna leidabasingna makoigi afaba mari matau karamna thamgadage haibagi matangda aikoi khara khangminase ahanbada aigi life partner oiriba miyoi aduna afaba thabak ama tawrakpa matamda madu piklabasu chawrabasu natraga maduna imungda ka hena kanaba piba oidrabasu madu thagatpa appreciate tawbagi hainabi thamgadavane amana tawba afaba thabaksingda asoiba thibagi thabak tawroidavane afaba thabak tawrakpa oirabade amana amabu thagatpa amade singthanagadavane masina laiminariba anigi marakta afaba nungsinabagi mari ama thamba ngamgane amana amagi asoiba thiba horurabade yengthinaba haibase masana poglakpa tabane asoiba thiduna ngangnabagi mahutta afaba mawongda matau karamna tawsigi haina khanagadavane anisubada yumbanbagi lambida khongdaduna leiraba nupa nupi anigi marakta hiram kayada wakhalon manadaba yaurakane adubu aina chumi haiduna aigi partner na kari khankhigadaги haina khanthadana wa ngangluba matamda matai manaw anigi marakta amana amabu hanthana yengnabagi wakhalon ama phawalakpa yai maram aduna asigumba matam asi lakpada yamna section gadavane amadi aina khaliba wakhalon adu positive oiba mawongda aigi partner da khanganana ba honagadavane ahum subada aikhoina pamba khudingmak phangba haibasidi oithoknaroidaba wafamne mi amagi apamba loiba naiba natte adubu aigi partner gi asonba mafam thiraga mateng pangsinduna ai isabu afaba mi ama oina uhanana ba honaroidavane masina thajanabagi chang hanthalakani amade thamoi sengna mateng pangluba matamda khudong saba launaba panglakpani haina khankibasu yai mari subada asoiba thabak ama tawruba matamda soikhre haina phongdoknabaga loinana matungda tawroi haibagi thajaba pinaba honagadavane loinana aikhoina thajaba asi mangandanaba honagadavane maramdi thajaba toina mangsilaklagade amugana afaba mari saganaba honabada mai pakpa ngamkhidabasu yai haina thijiloisingna phongdokle manga subada nupa natraga nupi aduna mahaka loinariba natraga thabak tawminariba miyoisinga aruba wari sanaringai matamda marak thattanaba honagadavane maram chadana nupa natraga nupina wari marak thaluba matamda mayam pulaga wari sanariba miyoi adu ikai nungsi yanaduna nupa nupi anidugi marakta nungainadaba natraga ningai sangdanaraknabagi achauba maram ama ohelakane maduna maram oiraga khudaki oina saunaba thoalaktuna hana lainaramba marida akaiba lakhananaba maram ama ohelle taruk subada mapung phana khangdribu wafam amagi matangda hana asauba phongdoklaga amana amabu hanthana natraga aranba tahanba yaba mawongda wangangbagi thabak tawroidavane masi khwaidagi hena nupa amadi nupigi marida achauba akaiba thogalakpa yaba maram ama oire ngaihaki oina khanthaudaba mikupki apikpa thodok amana matam sangna nungsi sanana laklaba mari amabu lamna hananaba maram hek oigalli haibasi aikhoina kawroidavane yamna samna hairabada nupa amadi nupi oiriba nimagna amana amada thajaba thamduna amade amana amabu awangba thakta ikai khumnaba utuna leiminarabade matam sangna tungkoina afaba mari thamba ngamgani haina
ꯑꯈꯪ-ꯑꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯔꯤ ꯑꯥꯔꯇꯤꯀꯜ ꯑꯁꯤ ꯔꯤꯂꯥꯏꯕꯜ ꯁꯣꯔꯁꯇ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯐꯣꯡꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯦꯗꯤꯀꯦꯜ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯦꯁꯅꯦꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫